ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri yosatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera imathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri yosatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse madzulo kwambana kulikonse muli amene mukutsatira Zodiac Radio, Zodiac TV komanso Zodiac Online. Iyi ndi program yapadera ya dziwani za kalembera wa chisankho. Ine ndi Dickson Chivwati Gondo ndipo program yathu lero tinawonso alendo chokera ku Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau amene akhala kutambasula zina ndi zina zokhudza gawo lachiwiri la kalembera wa chisankho. Nde mu studio muno tili ndi Noah Chikungu akuchokera ku National Registration Bureau NRB. Takulandireni mu program imeneyi. Komanso tili ndi Justice Anado Ntali Manja takulandira. Zikomo kwambiri. Tilinso ndi mkulu wa zamalamulo ku bungwe limene la MEC amene ndi David Matumika Banda. Zikomo kwambiri pondilandira program imeneyi. Komanso tili ndi mkulu wa za chisankho amene ndi Hastings Bota takulandira. Zikomo kwambiri. Ndi amene tinawo program yathu lero ya dziwani za kalembera wa chisankho. Dzulo panali zambiri zimene tinawunikira napo komanso ino amene mukutsatira Zodiac mwe ndi mayi opereka mafunso komanso ndemanga zanu. Ndiye tisanalowe mkatikati mwa zomwe tikambirane tsiku la lero ndimangofuna nditadziwa kuchokera kwa chair amakanga abungwe limene la MEC kuti kalembera wa voti wa chigawo chachiwiri amene akuchitikayo mwina akuyenda motani komanso kutiuzapo kuti athalite. Zikomo kwambiri zoonadi pano patili mugawo lachiwiri linayamba pa 9 November ndipo lidzatha pa 22 November. Mongokumbutsira tili ku Nkhatabe, ku Lumphi komanso ku Likoma, ku Kasungu Municipality, ku Dowa, ku Nchinji komanso ku Nchewu, komanso tili ku Zomba City, Blantyre City, ku Cholo komanso ku Luchenza. Ndipo kalembera yayamba ndithu tikumatsegula ku masenta kwathu 8 koloko kutseka 4 koloko. Chakudya nkutufuna kuzirapo kuti munthu atenge zoyenera zodani kapena akhale ndi zofunikira zanji kuti alembetse mkaundulo. Zikomo kwambiri malinga ndi malamulo athu chofunikira kubweretsa ngati umboni ndi chiphaso cha unzika. Ndiye kuti zikutanthauza kuti amene akubwera ku senta kuti azalembetse anyamule chiphaso chawo cha unzika ngati ali nacho. Ndiye kuti chiphaso chimene nthawi yake kugwira ntchito ilipo cha valid komanso chimene chinapanga expire zimenezi tikuvomereza.
komanso alipo anzathu ena oti chiphaso chawo chinatayika ena mwina chinafufutika kaya chinasweka amenewa abwerenso azathandizidwa komanso alipo ena amene sanalembetseko chikhalire mukaundula waunzika amenewa abwerenso azathandizika chifukwa chokuti mu ndondomeko yathu tili ndi anzathu aku NRB amene tikugwira nawo ntchito amene akugwira ntchito ya verification kwa amene sanalembetseko chikhalire amene analembetsa koma chiphaso chawo mwina chinasowa mwina chili ndi vuto lina ndikuti azathandizira azatulutsira kapepala kamene pali dzina lawo komanso tsiku lawo lakubadwa ndi national ID number yawo kapepala kamene kakhuzogwiritsira ntchito kulembetsera kalembera wa voti kwa iwo amene sanalembetseko chikhalire anzathu aku NRB ndikuti athandiziranso malinga ndi ndondomeko zawo kutsatira malamulo kuti nawonso athe kulembetsa apeze ndithu mpaka kufika paka chipepala kamene kali ndi national ID number imene angagwiritsire ntchito kulembetsera kalembera wa voti. Chabwino nkhani imene timafuna tikambirane madzulo ano ndi nkhani yokhudza bungwe la MEC limene lomwe likhale likugwiritsa ntchito makina atsopano akalembera omwe akutchedwa elections management devices. Mafuna mutiuze zambiri zokhudza makina amene. Zikoma kwambiri ndizoona ndi kuti bungwe la Malawi Electoral Commission lagula makina atsopano amene tikutcha election management device. Makina amene wakunafunikira kuti bungwe la Malawi Electoral Commission ligule pazifukwa ena mwina mukudziwa kuti mbuyomu timagwiritsa ntchito makina amene anali obwereka timabwereka kuchokera kwa anzathu a National Registration Bureau. Ndipo zindikira kuti bungwe la Malawi Electoral Commission ndi bungwe loyima palokha limene lili ndi ntchito yake imene inapatsidwa ndi malamulo a dziko lino. Kunafunikira kuti pang'ono tisonyezenso kuti tili ndi ndife woyima patokha. Mwaichi panafunika ndithu kuti tikhale ndi makina amenewa amene tikuwatcha kuti election management device. Election management device ndi makina ofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti ndi atsopano komanso akutha kuchita zinthu zimene mwina mwake sitikanatha kupanga pa ife tokha ngati Malawi Electoral Commission. Ndilongosole kuti makina amenewa tikamagwiritsa ntchito akutithandiza kuti munthu tithe kumulemba komanso kuonjeza pa kumulemba kuja mu kaundula wa voti tithe kutenga zinthu zina zimene mwina kalero sitikanatha kutenga. Mwachitsanzo tikumatenga zidindo za zala kuti munthu uja tizisunge m'makina athu ngati chitsimikizo chonena kuti munthu amene wabwerayo titha kumuzindikira pogwiritsa ntchito zizindikiro za zala. Chinanso tikutha kutenga zithunzi kujambula zithunzi. Kujambula chithunzi cha munthu ndikofunika kuti pamene munthu uja wabwera akuzalembetsa titsimikize kuti munthu amene wabwerayo tamsunga rekodi yake tinayo mu system athu kupangira kuti pa nthawi yodzavota tidzakhale kuti tili ndi chithunzi chatsopano cha munthu ameneyo chotsimikizadi kuti munthu amene wabwerayo ndi amene ndi anabwera pa nthawi yodzatani yodzalembetsa. Makina amenewa ndi ofunikanso chifukwa choti azitithandiza akupanga process kapena kuti ukulemba kwa anthu mkaundula wa voti tilembe ndithu mwachangu komanso mokhonza komanso motsatira malamulo amene tili nawo panopo. Makina amenewawa kuti munthu upange mistake kumulemba munthu ndipovuta chifukwa chonena kuti makinawa amawerenga pa khadi imene ikuchoka ku National Registration Bureau imene munthu analembetsera. Mwaichi ndi information yokhayo imene ili pa National ID kapena pa receipt limene lingachoke ku National Registration Bureau imene imadzalowa mu makina athuwa. Kusonza kuti rekodi imene ilipo ndi rekodi yokhazikika ndithu imene munthu wina aliyense sangathe kungoganiza kuti lero ndisinthe dzina kuti ndichoke pa bota ndifike kukhala pa banda sizingatheke chifukwa choti makina amenewo akugwiritsa ntchito information imene ili kale mu National ID imene munthu wina aliyense ali nayo kapenanso mu receipt limene lingachoke ku National Registration Bureau. Makina amenewa ndofunikira kwambiri pa zifukwa zimenezo mwa zifukwa zina zikoma kwambiri. Mina kutuza poso mina kuonjezera ifwa amatumika dzulo panali nkhani zambiri zimene zinakambidwa zokhudza ndondomeko kumene. Mwina tingonjeza zimene anena Mr. Botha kunena kuti chimene anthu adziwe chonena kuti sikuti makina amenewo azagwiritsidwa ntchito kuti anthu aponye voti iyayi.
makina amenewa ndiwongothandizira ndithu kuti zonse zikazamalizika kuti tamaliza kuponya voto zonse ziyende bwino. Koma ndikuganiza kuti anthu akusokoneza kuona ngati ndithu kuti tasintha kunena kuti mmene timavotera poyamba tasintha tizigwisa ntchito makina amenewa. Izo sizoona yani. Kavotedwe kazakhalabe mmene kanalili 2019 kapena tinene kuti kazakhalabe mmene kanalili 2020. Ndiye chimene choti mafuna nditsindike ndithu kuti makina amenewa sogwisa ntchito povota iyayi. Komanso kuwerenga mavoti sizagwisa ntchito makina amenewa yani. Kuwerenga mavoti tizawerengabe mmene tinawerengera 2019 komanso 2020. Osati kunena kuti makina amenewa ndamene tizagwisa ntchito kuti tiwerenge mavoti yani. Ndimafuna nditsindike fundo imeneyo. Chalo tibere kwanza atwa NRB. Kodi udindo wanu ndiwotani pa ntchito imene ya kalembera wachisankho? Zero kwambiri ife wonke NRB udindo wathu ndikuthandizira nzika zonse za Malawi kuti isaoda chilichonse chotsamwitsa kuti alembetse mgandolo wa mavoti. Chimene chikuchitika ndichakuti monga malamulo nzika iliyonse kuti ilembetse kumeki lero kandi ID kapena ikhale kuti yalembetsa kale zaunzika ku NRB. Pachifukwa chimenecho nzika zina zilikale ndi ID zina zilibe ID. Ndi nzika zimene zilibe ID tikuzipempha kuti zipitebe zikalembetse chifukwa kumene kuli desk yathu imene tikuthandiza nzika zonse zimene zilibe ID koma zinalembetsa. Atafika tikumathandiza kuti tafufuze mu makina athu zalembetsadi tikatsimikiza kokotsali zimene akapange present kumeki kuti alembetse za kaundu wa voti. Amene alibe kuti salembetse ku kaundu wa unzika amene osikubantu kuti abwere konko walembetsako anthu athu alikongo awathandiza kuti awalembetsedwe atalembetsedwa afika mpana pa stage yakuti national ID number ituluka akalero tipanga risiti yathu imene ndi national ID number kuti risiti imeneyo ayitenge apititse kumene kuti alembetse mkaundu wa mavoti. Nchito imene tikugwira payapa ndi ameki. Kuna tisanabwere kwanza athu ameki. Nkhani imene yavutanso kwambiri kapena kuti imene anthu akumayikamba mu program ngati imene ndi nkhani yokhudza kutsimikiza za unzika wa munthu pamene akulembetsa mkaundu wa chisankho ngati NRB mukumatsata ndondomeko zotani pa nkhani imeneyi? Zero kwambiri pakutsimikiza za unzika zimene zikuchitika mmetana kuti kwa amene analembetsa ku NRB koma mwana chiphaso chawo sinatuluke ameneyo akafika ife tikuwathandiza. Tikatero tikumafunsa dzina ndi tsiku lobadwa akatero ndiye kuti mukondo wathu mumakina athu tikuyang'ana kuti tipeze dzina lawo ndi information yonse. Tikapeza kuti information tapezayo ndi zina nazo zogwirizana ndiye kuti titenga ID number imene inapasidwa kwa iwo makina mwathu mucha. Tikatero tupanga print receipt limene likukhala ndi information search kuti akapange present kumeki kuti alembetse mukandula wa mavoti. Chabwino program yake ndi imene ya dziwani za kalembera wa chisankho. Mu studio muno tili ndi akuluakulu kuchokera ku Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau. Timaliso tikudziwitseni kuti tikhale tikutenga mafunso anu komanso ndemanga pa nambala ya 0999566711 0999566711 iso namba imene mutakuiona pa kanema wanuyo amene mukutsatira program imene ya dziwani za kalembera wa chisankho. Pamene tikuyamba zokhudza ndondomeko imene ya kalembera palinso mphekesera zoti bungwe loyendetsa chisankho likufuna kudzabera chisankho pogwiritsa ntchito makina amenewa. Ndafunsafunsa imene ifoti tayiyamba nkhani ya makina amenewa. Zoonadi ndipo tithokoze kuti mwafunsafusolo kuti mwina tikhale ndi mpata wofotokozera. Kuyankha kwathu ndikokuti palibe plani imeneyo. Malawi Electoral Commission ilibe plani ina iliyonse yobera zisankho. Komanso palibe plani ina iliyonse yobera zisankho kugwiritsa ntchito makina. Monga anafotokozera Mr. Banda ndiyo kuti makina wakutithandizira ngati pano tikupanga kalembera koma kuponya voti tikaponya ndithu mwakale ndondomeko yakale. Ma nomination akachitika makandidate akadziwika tiprinta ma ballot paper mene tikuwadziwira moja. Tsiku loponya voti munthu azikabwera
akatsimikizidwa amene anafotokozera Mr. Bota kuti munthu amene wabwera ndi chiphasoyi ndi amene anajambulitsa ndithu ndiye kuti apatsidwa ballot paper ya pa mbali ya president ndiye kuti akalowa mu ballot booth muja akaponya voti yake mwachinsinsi akamaliza akayipinda ndithu ballot box ija ballot paper kuyika ballot box chimodzimodzi for MP komanso akhansala zikakatha zonse kuti tatseka kuponya mavoti tamaliza ndiye kuti monga zimakhalira nthawi zonse ma ballot paper aja akawerengedwa pamanja monga tizichita nthawi zonse ma monitor akuona ma observer akuona palibe nthawi ina iliyonse imene munthu atakavotere kugwiritsa ntchito makina ena amafotokoza kuti iyayi akuti mukayika chala chanu pa makina ndiye kuti mwavota sichoncho kuvota ndi ballot paper makina alibepo gawo pa nkhani yoponya voti olo kuwerengera kumene programu imene ya dziwani za kalembera wa chisankho tikhalenso makamaka tikumva kuchokera kwa inu pa 093566711 namba lanso imene ikuoneka pa kanema wanu titenge buleki pang'ono kenako tikhale kubweranso makamaka kumva kuchokera kwa inu amene mukutsatira Zodiac madzulo a tsiku la lero. Ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri yosatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti Sogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha sogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeni mavauta nzika yopoire mathoka kumbali mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga Malawi Electoral Commission kupitirira ndi programu imene ya dziwani za kalembera wa chisankho gawo lachiwiri lili mkati kodi inu mwapita kulembetsa komanso kwa amene mwina gawo loyamba linakupezani kwanuko munakwanitsa kulembetsa nzofunikira kwambiri kuti tikhale ndi mwayi olembetsa komanso kudzasankha adindo mtsogoleri wa dziko aphungu komanso makhansala chaka chamawa tukamba za mwezi wa Septemba tione apo kuti yankhule ndi ndani. Hello mwaswera bwanji? Taswera tikudziweni komanso mwene mukuimbira mukuimbira ku Blantyre chabwino tatiuzeni kuti muli ndi funso kapena muli ndi ndemanga? Ndemanga yanu ndiyotani? Ndemanga yanu ndiyakuti ane ndinoambikira kuti amoga kuwika chilonjera zina kwaumina anthu kuti abwere kumalo ovotera monga kumathu kwawo chiramoto chawo chokumabwera chisu kwawo zake pano ngakhala kupanga choncho pano kuti masenta ambiri anthu akubwabe mosisikika aikhazo kuti mubwere kuno kumanuyi isu kumakhala zii popandasa kuyerekeza mwina ni nthawi yoti mwina nthawi yoti mwina akalengeza kuti nthawi ya makoponi apamakhala tizindikiti kumauvire kukalengeza maso nthawi msemu amasego ya nthawi chiphaso chauzika za NRB kumagadda ndithu koma nthawi yakalembera iyi anthu akubwera mosisikika nini makonda kuti kupatira kwauza kuyendesa pachitemoto chawo akuita njira zine zake zimene angakuite chiro kuti mwina apanje kuti mwina anthu abwere maunyinji azapanga azalembese ipamonga ngomina muri anthu abwera mosisikika kwambiri
kutorina ndira kuti nthawi yozavota 2025 avakale kuti pali machini zimene tili zagwitsa ntchito timachini zimene tizangogwira ntchito nthawi yomwe anthu tikuvota kumanoti kuti kuti zonse zikadzatha pali ndithu machini onse zimene azatolere tsiku lonse tidzakola mu sisimuno ya meki kuti machini amenewa ndiyano aneka amene akale amene amagwitsa ntchito timafuna ndi wafuso amene kukwa meki akazi zozivota za dziko lonse akatera atavota noti dziko lamaliza zizolizo atazitolera zonse muzitikisano mu sisimuno ya meki machini amenewo ndiyanyuwani amene ndiakale wangati anyuwani ali kutegera kuti mulibe ena akamene alolera pamene momo kutegera kontu wotani akupanga ndimenepo tathokoza kwambiri mukhale pomwepo akuyankhani kukoma kwambiri amene kuchokera ku Manyowa mzinda wa Blantyre timvenso kuchokera kwa ena apa kenako akuluakulu amenewa kuchokera ku MEC komanso National Registration Bureau akhale akuyankha mafunso anu amenewa. Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera. Tikudziweni komanso mmene mukuyimbira. Hello. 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 Simumamveka mmati ndinu ndani? ine Charles Manga kuno kulilongo kwa area 23 kumajiga. Kumajiga kuli bwanji kumajiga? Ayi kuno kwabwino ndithu. Chabwino. Izo kuli 47 kuli bwanji. Ayi 47 kwabwino. Tawike kwambiri. Ndithu nditinakuleni. Yanga ndipeze omvera zanga kumene sena amene akuonera program imene kuti tikamainga mafoni chonde tiyefe kuti titalikirane ndi research yakanena kapena kwa research yosamawi chonde kuti tizimu pabwinobwino. Namba 2 ndiyamike imeyo a Zodiac kuti mukuoneka kuti you are very focused pa nkhani imene ya chisankho itereka mawa kuti yambiri tikuphunzira komanso tikuzowa zambiri maka chifukwa program imeneyi. Echitatu ndiri ndifunso komanso kwina kundipitiriza ndemanga. Kusanga yamba likhala la chairperson ama electoral commission. Seze masabata awiri apitawa munazandira kumafunso munangati mina ndingafusira kunena kuti kumasala kunali press briefing ya zipani zokwana zisanu komanso mabungwe ena ati siyasoma ndi ma-activist ena ndiyena ankada ndawo kunena kuti malinga ndi dongoso wanu zikuoneka ngatino tikumva madandaulo awo pamene mana kupemphani kuti fezi yachiwiri isayambe chifukwa cha mavu ene munakumana nawo mu fezi yachiwiri kuti tinene kuti iwe makutu ano ndosegula kuti amvera ndiyena akukhuzidwa ngati zipani zosusa akamadandaulo kuti mutakumva kusa namba 2 nyumba mukakhala na 5 kupemphera kuti muna ana 4 akudandaula nana mozi akusangalala kuti ngati kholo mumapanga chani pambali ponena kuti ana 4 aja akudandaula ine ndimaganiza nena kuti muna china chichimafakwaitanisa ana aja kuti munena kuti ananga chimene chikukutandisana nanga ndichifukani mameki mukuona zipani zambiri zikukuta ndawani malinga ndongosolano kuti mukupangapo chani kuti makhapu linadongosolela kuti mukumane ndi azipani zosusa amene akudandaula malinga manina dandaulawo kusananga 3 ine agenda malamaka ino ana abdero mtalimanza tinamva kuonena kuti inu ndi mwana wa John Tembe amene anali president wachipani cha Malawi Congress kuti ndinene kuti ine mulibe wofunikira nena kuti chisankho cha 2025 musakuchachiyendesa mwambata ndi mtendere komanso mukumira zipani zonse kukanena kuti nditamalizira imene uko ngati ndingakhalenso inali mafunso ena ndiyimba potengera ndi imene ndimungayankhire imene Charles Manga kuno kulilongo kwa area 23 Majiga. Tathokoza kwambiri Charles kumajiga. Zikomo. Zikomo. Amene ndithu aperekapo ndithu magawo angapo koma akuluakulu ameki akhale kuyankhapo zokhudza zomwe afotokoza titenge lachitatu pakenako chabwino amene waoneka kuti ayi
aliso ndi ndondomeko ina komwe aliko. Hello. Hello. Maswera banji? Taswera. Aha. Tikudziweni komanso kumene mukuimbira madzulo ano. Apa vamare mosika kuna kudo waru mulankwana ni Bisai Skyford. Bisai uli banji una mbuma? Uno vabu 47 kuli bwanje. 47 wabwinonso kamphepo choncho dzuwa zambiri zochitika. Tatokoza. Tilankhuleni. Unaja mbili yahu niyamigeso ino wazodiazi pomari gweletsera awame ginaya na bili kafupi kuririzi jiwa zimene zujirika. Ileo nufani mbigite awache awame maso awaye na bili. Zima jitika nkawi zila afuna iwa awajirite manjenge awajirite manta nuri afadagire nshiro awo madongo solo. Iwawa alimbe mtima kifua akamane na kurai awandi amara gonga ndemoe guri rai ndi ajeni asa ano mkozora imira UMP wa TVP sinde kurana sankama kwa TVP ya pira mkali ndezi mfuzina atia ni kizizi wona tantali manja wandi na pichonde bila ni shiro mene na majiwa musajile manda ndi anthu ena amene afuna raononga dziko lino chifukwa chofuna utsogoleri mwa jangu upando. Ine amaganizanga na amene waziwoma kwambiri achifukwa tigonde tili limodzi uvera Zodiac pamene. Tathokoza kwambiri kuna mbuma. Zikomo. Muyankhidwa ndithu. Zikomo. Amene kuchokera ku Nambuma tamvapo ndithu kwa anthu atatu kukhula kuti tsopano tilo mugawo limene loti anthu amenewa ayapatsidwe mayankho makamaka pa zomwe afotokozapo zokhudza ndondomeko kumene ya kalemba. Tiyambe ndi chair. Zikomo kwambiri choyamba ndithokoze kwa mafunso onse ndi ndemanga zimene zabwera ndiyankha mafunso makamaka press briefing ndiye kenako ndipempha anzanga kuti ayankhe ku funso la makina komanso kuti kodi security yake ndiyotani. Charles Manga uko ku 23 kumajiga zikomo cha funso limene munabwera nalo. Choyamba ndifotokoze kuti bungwe la meki monga mmene limagwirira ntchito siligwira ntchito palokha, limagwira ntchito ndi ma stakeholders athu amene tonse amene tikugwira ntchito za zisankho wonjezeraponso anzathu azipani. Ndipo pali ndondomeko imene meki imagwirira ntchito ndi azipani kuli choyambirira timati CMD Center for Multi-Party Democracy komanso tili ndi nekofu. Meki ikamachita china chilichonse imafotokozera kaye kwa stakeholders athu kuonjezerapo anzathu azipani mabungwe amene si aboma kuti pano tikupanga chakuti. Ndipo kudzera maforum amenewa ma stakeholders athu amatha kutifotokozera kuti pali vuto lakuti mungathe kuongolerapo. Chimene ndikufotokozera zonsezi ndikuti ndibwere kufunso limene labwera kuti kodi makutu athu ndiotsegula timamvera akafunsa zinthu. Tikati tione ndithu mbiri ya meki komanso ndi mmene tikuyendera ndithu ndondomeko yathu ife timakhala tikumvetsera komanso pakakhala nkhani mmene zimayenera kukhalira mmafunika mukhale pansi mukambitsane pali vuto lakuti kodi mukuziona bwanji. Kukamba nkhani ya voter registration komanso kuti kodi azipani akudandaula ino simukumva nkhani zimene zikukambidwa zonse zinakambidwako ku nekofu imene tinali nayo ndi anzathu achipani imene tinali nayo pa 8 October. Mafunso onse aja akufunsidwa aja tinayankha ndithu mwatsatane ndipo mukakhala mukutsatira takhala ndi press statement ziwiri zimene talemba kuyankhaso ndithu mwatsatane mafunso onsewo koma kufotokoza dakafotokoza ndithu chifukwa chokuti mayankho athu zinazo tikufotokoza amene ndondomeko inayendera kusonyeza kuti sitingathe kusintha chifukwa kuti tikasintha tikhala ngati kuti tsopano tikungokamba nkhamba kamwe. Ndiye kuyankha mwachidule funso lanu amanga ayi ndithu azipani timagwira nawo ntchito ndipo tikamapanga ndondomeko iliyonse timakhala kuti tadziwitsa ndipo akudziwa kuti ziyenda bwanji. Mafunso onsewa akukambidwa ndithu kuyankha tayankhanso. Funso lina ndilo kuti kodi ineyo ngati mtali manja anthu alimbe mtima kuti ndigwira ntchito
ndiyambe kukutsimikizirani ino a Charles Mmanga komanso anthu ena onse amene ali ndi funso limeneli. Ineyo ndine jaji wa ku High Court. Ndinasankhidwa kuti ndikhale chair wa MEC chifukwa chokuti malamulo amafotokozera kuti munthu kuti asankhidwe chair akhale kuti ndi jaji wa ku High Court. Malamulonso ali ndi ndondomeko yosankhira amafotokozera kuti a Judicial Services Commission apange nominate mayina amene amapita kwa president kuti akasankhe. Judicial Services Commission inandipanga nominate ine ndi majaji ena ndipo pa mayinawo nasankhidwa kuti ine ndigwire ntchitoyi. Ndifotokozerenso kuti chair wa MEC samagwira ntchito payekha. Kuli commission, kuli ma commissioners 6 kuonjezerapo chair imene imakhala kuti ndiye commission iyo, komanso kuli secretariat kumene kuli anthu ogwira ntchito. Commission ndi secretariat imagwira ntchito pamodzi kuyendetsa ntchito za zisankho, komanso ntchito imeneyi simangogwiridwa kuti kodi mwalota zotani lero. Imagwiridwa ntchito kutsatira malamulo komanso ndondomeko zimene zakhazikitsidwa motsatira malamulo. Ndi Mmanga ndikufotokozereni komanso mtundu wa Malawi kuti mulimbe mtima kuti ineyo ndigwira ntchito malinga ndi mmene ndinasankhidwira komanso ndi mmene ndinalumbirira kuti ndidzagwira ntchitoyi osaopa komanso osakondera wina aliyense, osayang'ana nkhope. Komanso ndionjezere ndi mmene anafotokozerera anambuma akuna Skyford akunambuma. Ine sine wachipani, sine wa MCP komanso sine wachipani chilichonse. Ndiye kugwira kwa ntchito ine ndikugwira kutumikira Malawi osayang'ana nkhope, osayang'ana chipani. Zikomo kwambiri. Ndipemphe kuti Desi mutiyankheko mafunso ena amene anabwera. Zikomo kwambiri. Ine ndimafuna ndiyankheko funso lokhudza makina. Pafunsidwa funso kuti kodi mutiuze kuti kodi makina amenewa ndi atsopano kapena ndi akale. Kodi nanga makina amenemo kodi mulibemo china chilichonse? Ndafuna tisimikizire anthu choyambirira kuti makina amene tikugwiritsa ntchito pa kalembera wa mavoti ndi makina atsopano amene tikunena kuti ndi ma election management device. Komanso pa nthawi imene timayamba kalembera ameneyo, malo onse opangira kalembera kumakhala kuti kuli anzathu achipani mamonita. Ndipo mamonita amenewa anasonyezedwa ndithu pa tsiku loyambirira kuti makina amenewa pamene timayamba kugwiritsa ntchito yakalembera kapena tikamapita ku phase ina iliyonse, pa tsiku loyambirira amasonyeza kuti pa senta pamenepopo palibepo munthu wina aliyense amene watani walembetsa. Ndipo anthu aja akamalembedwa tsiku likatha timapanga produce ka receipt kamene timanena kuti daily voter registration statistics kamene timamata mbuku azipani amasayinira. Ndipo panopo chipani chilichonse chimene chili pa center timachipatsa kapepala kamodzi kuti asunge, ngati ali ndi koperawo atha kumata mmene momo kuti nawonso azisunga kuti kodi chiwerengero cha anthu amene alembedwa ndi chotani. Kuonjezera pamenepopo kalembera akadzakhala kuti watha ndi muja timatulutsa voters roll. Timalengeza kuti talemba anthu mwakuti komanso timatulutsa voters roll chimenechi ndi mndandanda wa malina a anthu amene alembedwa mu kaundula amenewo. Ndipo anthu komanso achipani amapatsidwa mwayi kuti akathe kuona mayina amene ali mkaundula ameneyo kuti kodi achuluka kodi achepa, ndipo anthu aja athe kufunsa mafunso. Zonsezi ndi njira zina zimene tikugwiritsa ntchito zonena kuti anthu akhale ndi chikhulupiriro kuti makina amene wawa pamene tikupanga kalembera adzagwira ntchito yake ndithu moyenerera. Komanso mwina ndingopita patsogolo pang'ono kuti tinene mwina mwake chisankho chikadzachitika. Chisankho chikachitika, zotsatira za chisankho zikalembedwa pa polling station, wachipani wina aliyense amapatsidwa kope ya zotsatira zimenezozo kuti aone kuti kodi zotsatira zimene talandira ndi zotani. Ngati ali ndi mafunso athe kufunsa ndithu mafunso. Choncho tifuna titsimikizire mtundu wa Malawi kuti makina amene wawa wani ndi makina atsopano, makina amene wawa munalibemo china chilichonse until mwina mwake mmene tayamba kulemba anthu. Ndipo tikamapita kutsogoloko kupanga ndondomeko zina za chisankho, bungwe la Malawi Electoral Commission lidzapanganso chimodzimodzi kupanga zinthu zonse poonekera kuti wina aliyense aone, monga ngati chimodzimodzi imene timapangira kuti tisanayambe kupanga vote
ballot box timaisonyeza kuti mulibemo chilichonse mchimodzimodzinso mmene tinasonyezera makina amenewa kapena mmene tikusonyeza makina amenewa tikapita pa center yatsopano pamene tikuyamba phase yatsopano kuti pa nthawi ino mulibemo chilichonse ndipo tikuyamba lero kulemba ndipo achipani amakhala ndi mwayi olondoloza zonse mmene zikuyendera zikoma kwambiri. Chabwino tisanapitirire mwina ndimafuna ndingonjezerapo funso imene anafunsa a blessings kubanyowe amati kuti pali njira zina zimene tingagwisa ntchito pokopa anthu chifukwa akuona ndithu kuti kumene kokukhala ngati ndithu anthu sakutuluka ndithu. Ndofuna ndingobwereza zimene tinanena dzulo kuti udindo wina ndi wazipani. Ifeyo ndithu timayuza chinkuza mawu palinso njira zina zimene timayuza ndithu kuti tikope anthu kuti akalembetse chisankho. Kwa ndofuna ndibwereze lero kuti achipani so nawo ndi amene amakhala ndi masapota awo ku madera. Nawonso adatithandiza ndithu kumema anthu kuti nawonso abwere mwaunyinji kuti azalembetse mukalembero amenewo. Chifukwa ngati anthu sabwera kuzalembetsa ndi kuti palibe amene atavotere pa tsiku la chisankho. Ndiye mwina amene anafunsira kuti palibe njira zina zimene tingagwise ntchito, njira yake ndi imeneyo. Tidapemphanso mwina mafumu ndithu kuti ngati akutimvera kuti konse kumene tikupanga kaundula amene wa phase 2 nawonso atamema anthu ndithu kuti atuluke nawonso abwere adzalembetse mwaunyinji. tibwere kwanza athu a NRB. Anthu ena akuti inu a NRB mukuchitira dala kulepheretsa ena kuti alembetse mkaundula makamaka mchigawo chakumwera. Mawu anu ndotani pa nkhani imeneyi makamaka poti pofika dzulo masenta ena munalibe zipangizo za NRB. Ziko kwambiri mukanena dzulo mu phase 1 panali madistrict akumpoto apakati akumawa ndi akumwera ndipo zonse zinaenda bwino kuti anthu onse anathandizidwa mpaka analembetsedwa. Koma inu mukudziwa kuti tili pakati pa phase 1 kunabwera chigamulo cha khoti kuti NRB yayambenso kulemba anthu amene salembetse. Pa nthawi imeneyo tinayamba kukonzekera kuti tionetsetse kuti chigamulo cha khoti chikugwira ntchito. Ndipo pamene pamba phase 2 makina ena amene akugwira ntchito kuti tipangire anthu adziwe kuti iwo analembetsedwa tinatenga ndikuyamba program yakuti tiyambe kulembetsera anthu. Ndi zimenezo zakhala ntchito yatichulukira pa nthawi imene timachoka ku phase 1 kupita ku phase 2. Koma ndiyo watsimikizira Malawi kuti pofika lero mavuto onse amene alipo kuti ena ali kuti masenta ena kunabweza kuti anthu alipo ochepa kapena NRB analipo osakwanira madera mwina onsewo takawanitsa kuwapatsa makina ndiponso anthu opanga kupeta makina. Ndipo pofika mawa masenta onse amene muno kupezeka kuti onse athandizidwa amene akufuna kuti alembetse koyamba komanso amene akuti afuna kuti analembetsa koma alibe khadi launzika ndi afuna kuti apeze kuti alembetsa kumeke. Chimenecho tikutsimikizirani pa masiku amba opanga phase 2 mavuto ena analipo koma ndimene simiza kuti pofika lero mavuto onsewo atha. Ziko kwambiri. Mwachidule mukukana kuti inu mukuchitira dala. Apo tikukana mmene ndafotokozera kuti pamene timamba phase 2 ndi pamene so kuti tikupanga implement chigamulo cha khoti. Ndi ntchito ndi kuti yatichulukira kuti tionetsetse kuti chigamulo cha khoti chipeze kuti cha londolozedwa komanso ntchito imene timagwira kuti amene alibe makhadi koma analembetsa athandizidwe kuti alembetse. Pa chimenecho chokutenga kuti amayi onse amene mwina masiku yamba lachiwiri anavutika kwambira lero ndi mawa atha kubweranso ngati sanapeze mpata umenewo ndipo athandizidwa kuti apeze mwayi woti alembetse mkaundula wa voti kumeke. Ziko kwambiri. Nkutheka mwangotsegula kumene wireless yanu komanso muli pakanema kanema amene ndi Zodiac ndithu komanso azathu mukutitsatira kudzera pa Zodiac online pa Facebook. Program imene ndi yapadera imene tikufotokozera zokhudza kalembera wa chisankho. Mu studio muno tindale ndo athu chokera ku Malawi Electoral Commission komanso National Registration Bureau. Tipumira pang'ono kenako tikhala tikumvanso chokera kwa inu amene mukutsatira program imene makamaka timve mafunso anu komanso timve ndemanga zanu. Ndeno ndiya chinsi
sisindilengeza voti yanga mphamvu zanga ziri muvoti aye ufulu wanga uli muvoti voti yanga voti yanga kulimbikitsa sogoleri wati mokarase kupanga Malawi wokomera twese kuonetsa mphamvu zanga muvoti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga ziri muvoti ufulu wanga uli muvoti voti Programu yake ndia dziwani za kalembera wa chisankho tikupereka somwayi kwa inu amene mukutsatira programu ineyi pano pa Zodiac kuti muimbe pa 093 566 ndipo akuluakulu ameki komanso NRB akukwanitsa ndithu kupereka mayankho pa zomwe inu muli nazo. Hello, mwaswera bwanji? Taswera. Tikudziweni komanso kumene mukuimbira? Ine ndine Madaliso Kajeva kuno kunchinji. Kunchinji dera lili kwa mchinji mwe? Kunchinji dera la sino chifi. Dera la Zulu. Yes. Zulu. Yes. Shabu ino. Tilankhuleni? Ine yanga ndina manga. Kalembera wayamba bwino. Shabu ino. Andi watu kuno anthu akutuluka kwambiri m'manyumba. Kodi apa pa ganizo la anthu mene ayifotokozera nkhani pa kalembera wa chisankho imene njira imene atsata anthu alala. Ife kwathu nkuthokoza chifukwa chakuti zinthu zambiri imene zikuchitikira kuno kwathu ndikuti zikuchitika mwamtendere. Andi timbopempha achisankhowa kuti apitirize njira imene atsata. Shabu ino. Ndipo Tathokoza kwambiri kumchinji kwa mlonyeni na also Tiye Zulu. Oho. Kumwe kuli chinkhota. Awo chabwino. Tathokoza. Chabwino tioneso ena apa kuti tilankhule ndi ndani pamene tifotokoza kuti muli ndi mwayi opereka mafunso anu komanso ndemanga makamaka pa nkhani yokhudza kalembera wa chisankho amene akuchitika. Tili ndi NRB komanso akuluakulu abungwe la MEC amene akuyembekezeka kuti akuyankheni pa zina zomwe iniyo muli nazo zakukhosi zimene zikutsamwitsani pa nkhani yokhudza kalembera ameneyo. Hello. Mwaswera bwanji? Tasabnoka ina. Taswera. Tikudziweni komanso kumene mukuimbira? Ndikuimbira kuno kucholo. Andrew Matias. Matias tiyankhuleni. Ndimafuna ndipereke manga yanga kuna kuti no kalemberayo. Matias musanapitirire mwina mutalikirani ndi wairesi yanu. Zikomo. Ndithu. Ndimati kuti kalemberayo kunoko kucholo wayamba bwino. Koma mavuto amene alipo ndona kuti no ayena radio makinawo kunoko sanafike ngati oyambulira ngati zithuzi. Maka kwa anthu ngati feyo amene tisana jamuse chifukwa timene zona kunoko kucholo ndesina jamusa anthu okwanira iyayi. Ngezi tizwa kuti pamenepo atonjezera masiku kuti mwina apopeza anayika ngati panayi kuyamba pa 22 ndi akumena kuti amba mawa ndekuina atonjeza masiku amene sajambulisa wa. Chabwino. Edu. Ayi tathokoza. Zikomo kwa basi. Mukhale pomwepo akhale akuyankhani. Zikomo. Amenewo kuchokera ku Tiolo naonso kufotokozapo zina zimene akukumana nazo kumeneko NRB komanso ameki alimo muno akhale akuyankha. Titenge funso lina apa pakena ndemanga kenako timve kuchokera kwa akulu athu amenewo. Hello.
Hello. Hello. Mwaswera bwanji? Amene akuoneka kuti sadakonzeke, akakonzeka ndi kuti akhala kuti mbiranso kuti apereke funso komanso mwina nkuteka ali ndi ndemanga zokhudza kalembera wa chisankho amene. Hello. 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 Mwaswera bwanji? Naswera masaba. Taswera. Tikudziweni komanso kumene mukuyimbira. Joseph kufatima. Mukuyimbira kuti? Kufatima. Ndithu. Kodi paja kumene kundi boma lanji? Kuchigwa. Kuchigwa uko. Chabwino. Kuchigwawa uko? Tumafuso tulipo tuwiri koma. Oho. Oyamba ike ku NRB. Bali mpekesera yonena kuti ma centers amene ali mu post office alibe ma network. Kaya muntu ngati wina wa jambulisa kuonesesa kuti mwina miezi 4 sanatenge kapena ndi nambara yomwe sinatuluke. So pano mmene ayika ma centers omwene mu maneki umo kodi khani ndionera kuti mukithandiza bwanji kapena tithandizidwa bwanji kuti tizikhala mwina kuti manambara azituka msanga mwachisazo wina wake koma ndinzanga koma wina wake anajambulirwa chakuti nuko kaya ndikuponera kaya ndikuti uko koma mpaka panopo zikuoneka kuti sizikuyenda koma panali pa 28 August. Ngakhale kupita kuti nambala yomwe kuti nambala yomwe kasitika ka nambala kajasika natuluke mpaka panopo akuti zikatali kumponera kodi zinthu izi nanga namba jakituke zikhala bwanji funso loyamba ilo koma lachiwiri ndimango funabe kuuza kuti cheni ine sindikuchiona kodi amene akupangisa azapangisa kapena zisankho ndi ameki kapena ndi bungwe lina chifukwa ndikusatira bimene zinamba kuna kuchokerapo nthawi zina chairman nenepo kuti ayi izi tipanga tisameki nthawi zina ayi auje nawo sakukhuzidwa kweni mwini wake wa zisankho za 2025 ndi ndani meki kapena ena ake awo nanga ngati ndi meki ena wakhuzidwa bwanji chomwe chikuti chipangisa kuti mpaka pakhali ngati pali mpishupishu apapa ndi chani. Mwina ndisirize kali pomwepo bwa mwina ndibweraso. Yayi taonga. Chabwino tamva mafunso amene aperekedwa komanso mwina ndemanga. Chair komanso anzathu INRB. Chabwino mwina ndiyambe kuyankha ineyo panali funso lochokera kutcholo kwa Matiasi ndiyankhe kumbali ya meki kuti kodi kukhala kuonjezera masiku pakadali pano ndinene kuti ndondomeko imeneyo palibe koma kufunsa kwawo bungwe la meki lamva ndingonena mwachoncho uko ku Fatima Joseph funso lakumalizira ndimene linakhudza bungwe la meki ndifotokoze motere kuti malinga ndi malamulo a dziko la Malawi lino bungwe la meki ndi limene lili ndi udindo komanso ulamuliro oyendetsa komanso okhonza zisankho mwalomo kuti chisankho mwachoncho chisankho cha 2025 ndi bungwe la meki limene likulongosola osati winanso ndiye mumvere uthenga ochokera ku meki kuti kodi zinthu ziyenda bwanji ndondomeko ndizoyenda bwanji mwina ndiyankhe motero zikomo. Chabwino zathu INRB kabwera nkhani zingapa. Zomwe kwambiri ndi abali nkhani akuti akalembetsa zomwe atenga nthawi. Vuto limeneyo inde INRB kuvomera kuti mbuyomo nayi vuto lakuti maprinta athu alipo ochepa ndipo timati tikapanga register anthu m'Malawi muno simatha kuti tisindikize ma ID pa nthawi yake. Chifukwa chimenecho miyezi yapitayi tinatenga onse amene ma ID yawo sanasindikizidwe mu makina athu ndipo tinapeza kampani kuti
asindikizire ma ID amenewo. Ndikozanena pano kuti ma ID onse ambuyo amene anayasana printidwe pera kusindikizidwa onse asindikizidwa, ndipo ndondomeko yogawa ma ID amenewo ili mkati monga kumene akuchita kalembera wachisankho. Masenta omwemo muliso anthu amene tili nawo mgwirizano makamaka ma head teacher amene akuthandizira kuti tigawe makadi amene anabwera ambuyomo. Koma ndikungomema amalawi kuti onse amene alembetsa ambuyomo awena kupita ku senta amene alembetsa kuti akayang'ane khadi yawo ngati yabwera, chifukwa makhadiwo alipo koma anthu ambiri sakubwera kudzatenga makhadiwo. Mauthenga tikupititsa, ndipo pamasiku apitawa ena amalandira mauthenga pa foni yasam'manja kuti makhadi yawo afika apite akatenge. Ndiye ndifika pa ndondomeko ya kalembera wa unzika amene tikuchita pa nthawi ino yachisankho. Makina athu tikamalembetsa mbuyomo timalembetsa timati offline, timalembetsa kuti makinawo sana gwirizane ndi makina athu aku headquarters. Kuti tikalemba anthu aja makina aja ndiye kuti anthu amenewo tafufuze bwinobwino, kenako tikatero talumikize ku makina athu akulu kuti tsopano ngati zonse zili bwinobwino apatsidwe nambala yawo ya unzika. Ndiye zimene zichitike pa nthawi ino. Ndondomeko imeneyo tapanga kuti ikhale mofulumira kuti akabwera tathandizidwe kuti mpana apatsidwe nambala ya unzika kuti athe kulembetsa kumeki. Ndimene takonzera zikomo. Chabwino chair mwina pa zina zimene zalankhulidwanso kukamba kumutani. Chamene ife tingofotokozerera kuti tili ochilimika ndithu kuti nzika ina iliyonse imene itafike ku senta kwathu ithandizidwe. Monga afotokozerera anzathu aku NRB anali ndi mavuto ena malingana kuti monga anafotokozerera kuti chinakhala ngati chigamulo cha ku khoti chinatanganidwitsa. Komabe ifeyo ngati akumeki mogwirizana ndi anzathu aku NRB tikuyesetsa ndithu kuti Malawi wina aliyense nzika ina iliyonse imene yovomerezeka ikafika ku senta ilembedwe ndipo dzina lawo likhale mkaundula wa voti. Koma kumafunso amene anabwera ndikukhulupirira kuti onse tinayankha. Chabwino nkhani yokhudza makina amene akugwiritsidwa ntchito mwina pamene tupita kumapeto a program imeneyi ndimaona ngati kuti mutafotokozera amene akutsatira nkhani yokhudza kulembetsa ndi nkhani yokhudza kuvota kodi zidzakhala bwanji kwenikweni chifukwa kukhala kuti mvetsetsabe pena ndi pena kumakhala kuti zikuvutiraso. Zikomo kwambiri. Mwina ndiyambe ine kuyankhapo pa nkhani imeneyi. Tifuna tingotsimikizira mtundu wa Malawi monga analongosolera apa mpando wa bungwe la Malawi Electoral Commission kuti kuvota pa 16 September 2025 munthu adzavota pogwiritsa ntchito pepala limene timalitcha ballot paper, pamene padzakhala mndandanda wa anthu amene adzakhala kuti asonyeza chili chopikisana nawo komanso avomerezeka atakwanitsa zonse zofunikira pa mpikisano umenewu, ndipo munthu adzapatsidwa mpata kuti akalandira pepala limene lili akalowe mkachipinda kamene amapanga chisankho pa yekha kusankha munthu amene akufuna. Titsimikizire kuti makina amene wawa sadzagwiritsidwa ntchito kuti munthu apange chisankho cha amene akumfuna kuti akhale pa mpando. Chimenechi ndi chitsimikizo chimene chilipo lero, komanso tikupitirizabe kunena kutsogoloku kuti mmene makina walili sikuti munthu angagwiritse ntchito kuti asankhe munthu amene akumfuna kuti akhale pa mpando. Zikomo kwambiri. Ndimafuna ndingowonjezera kuti pena yankhulira abota mwina tipereke chitsanzo kuti mmene zinayendera 2019 palibe kusintha kulikonse yayi. Chimene chasintha ndichonena kuti 2019 monga anafotokozera muja tidagwiritsa ntchito makina amene anali a NRB amene timatcha ma BVRK, makina zinali zikuluzikulu zija. Chimene tasintha system ndi yomwe ija, ndondomeko yako ndi yomwe ija, komano tsopano tagulano makina amene tikumatchula kuti EMD amene wawa ndocheperapo komanso amakono kutengera ndithu kuti makina a NRB anali akalekale, ndonena kuti technology inali kuti yapita patsogolo. So ndi chimene chachitika nchonena kuti kuvota sikunasinthe ndithu, izakhalabe ntchito yomwe ija yogwiritsa ntchito ma ballot papers, ma ballot boxes,
kuwerenganso ndithu chimodzimodzi kuwerenga pamanja. Chimene chasintha ndi makina, tachotsa makina amene anali akale tabweretsa ntchito makina anyowani amene akugwirizana ndi technology imene ili pakali pano. Chabwino mwina chinthu china imene ndimafuna tikambiranenso tisadachoke muno ndi nkhani yokhudza ena amene akubwera kudzalembetsa mkaundula wa voti. Kodi ndizotheka kuti mwina dzina linalakwika pa national ID mukumathandiza bwanji pa nkhani yokhudza kulembetsa makamaka mndondomeko imeneyi kuti mwina malo mwa Chifuati Gondo mwina analembapo Chifuati Phiri pa ID pozokusemphana zikumatani? Chabwino ndiyambe kufotokoza koma ndipempha kuti anzathu aku NRB afikeponso. Monga nafotokozera bwana Abota ndiyo kuti ifeyo dzina limene tikugwiritsa ntchito ndi limene lilili pa chiphaso cha unzika. Ifeyo tilibe mphamvu yosintha dzina pompopompo. Ndiye kuti ngati chiphaso chinatuluka kuti Annabel Ntalimanja, ndiye kuti makina athu akangopanga skani chiphaso chija ndipo dzina limene likalowe mkaundula wa voti ndi Annabel Ntalimanja mene linalembedwera ndi anzathu aku NRB. Kusonyeza kuti amene ali ndi vuto la dzina akufuna kuti mwina lisinthidwe, ndiye kuti akufunika kuti choyambirira atsatire ndondomeko yosinthira dzina monga nafotokozera anzathu aku NRB dzulo, ndipo ndondomeko yonseyo monga inakhazikitsidwa ndi boma ikatha, ndiye kuti apita ku NRB kuti akasinthire pa chiphaso chawo. Akasintha pa chiphaso pamene ifeyo angabwereno ku meki kuti adzalembedwe mkalembera wa voti. Koma mwachidule ife tilibe mphamvu yosintha dzina likungolowa mu kaundula mene lilili pa ID. Ziko ziko kwambiri pa nkhani yokhudza kusintha kwa dzina zili pawiri mwina zilinso patatu. Ena kumakhala kuti nthawi imene alembetsa ku NRB dzina lawo alemba bwinobwino, koma mwina maofesi athu a NRB polemba dzina lija pena pake alakwitsa. Ndi zimene zoti timatha kuona chifukwa kuti munthu akafira fomu ya NRB akalembetsa za unzika, fomu ija timayijambula imakhalanso mmakina mwathu. Ndiye ngati munthu wabwera kudandira kuti dzina lake mwina lalakwitsidwa afuna asinthe likhale bwinobwino, timayang'ananso fomu imene analembetsa popanga registration yake mkaundula wathu. Ngati vuto linali lathu kuti linalakwitsa dzina, ndiye kuti timukonzera dzina likhale bwinobwino. Koma ngati afuna kusintha dzina lakuti pamene ankalemba namba dzina lake lomwelo, ndiye kuti pamenepo atsatira ndondomeko yonse imene inavuzidwa ndi malamulo yosinthira mayina. Akatero maproof onse akadzatheka ndiye kuti adzabwera ife dzina tidzamusinthira ndi pamene zimakhalira. Chabwino tilankhulepo ndi awiri otsiriza kenako titseke program imeneyi. Hello. Mwaswera bwanji? Yasabwino kaenu. Taswera mutalikirane ndi wireless yanu. Zimwe kwambiri ndatalikira ndithu. Dzina lanu komanso mene mukuyimbira? Ineyo Grant Karokola ndikuyimbira ku Nthalile Chitipa. Ku Chitipa? Yes. Mwatandalauli Banyitu? Ya ise tatandama kwa Chifuati. Taonga. Iyo chomena. Yoyani. Ine jakwamba ni Ndemanga. Pepanda chitumbuka kwa mwina muyankhule. Okay, ya. Joyamba ndi Ndemanga. Ndasangala kwambiri manya ankho ya cheya atilimbikisa kwambiri kuti chisango ichi ayendesa bwino. Langa pempo ndakuti iwo azina zifusa akachali mena anayendesera pamasiku ang'ono koma anayendesa chisango cha bwino ndithu. Apapo ndathira pompo koma tinaso ndi sezi ya kuno inatha kale ya kuchitipa kwa tukuno. Koma NRB kunalibe. Ndiye tikupemba kuti ngati NRB kunalibe atiganizira bwanji kuno aliso anthu asana alembese kuno. Kunalibe kumeneko? NRB kunalibe. Yes. Si paja ndipo akoti nawo sanalamu kuti NRB nawo sazipezeka ma centers umu. Chabwino. Yeah. Tathokoza kwambiri. Ziko majiwati. Ziko. Amene ndithu kuchokera ku
Chitipa tilankhule ndi ena otsiriza kenako akuluakulu amenewa akhale akutsendera zonse zokhudza program yathu ya lero. Hello kuoneka kuti amenewo nkhani za network 093566711. Hello ya masera bwanji taswera kai inuyo tasera dzina komanso kumene mukuimbira Joao Madeyo ukasungu kwa wimbe kwa nduwa kuli bwanji kwa wimbe ndiko kuna chabwino ndithu komanso ayi ndi madzulo abwino ndithu ayi tayamika tathokoza tilankhuleni kwa wimbe mdzulo buno sinkana program ndaipezera pakatikati komabe ndayitsatira ndikwamvetsa ntche amene akulankhuliraso komanso ena ambiri amene akulankhulira kunoku NRD ndinawo funso kunoku kunadzabwera amene amajambula kuchokera nthawi imene mpaka na pano maidiyo sanabwere inenso kuphatikiza mwana wanga amene womalizira amene namujambulisanso mpaka na ID yake mpaka na pano pasizinatulukire komano kwabweranso anzathu amene ameki ambolembetsa za zisankhozo inenso singapite ndipitabe ndikalembetse komano aenda kumaka mbabezo malankhula kuti asema ID yathu sanabwere ndeka yatipanga bwanji ndiyeti kumanga kwawo zoti ayipita nokumweko popeza nokuti pachane nokuti NRD ndi ameki osadzikhalira pamodzi kodi anthu ngati amene wawa ingatha kwathandizira bwanji kunoti akhalebe ndi popeza zikukhala zolankhula zambiri tingathandizire bwanji kuti anthu amene apitebe azipita kwakalembetsa chifukwa kukhanga kukayikira nokayikira naso koma zolankhula zikukhala zochulukirapo funso lina ndikukhudzana kwa makamaka acheya kwa amediwo chifukwa zipani zikukhala zolankhula zambiri tikhuza ngati ena mwina afunsa chabwino mungondikhululukira kukhala zolankhula kwambiri kuonetsa kuti amayiwo alibe nawo chikhulupiriro kuti mwina angathoyendetsa zisankho zabwino komano ife tikamamvetsera zimene akulankhula ife tikuonetsa kuti chikhulupiriro tili nacho kodi azipanga trasi bwanji popeza kunoti tikumva kuti mali kwambokhala zionetsero zomanena kunena kuti akuti iwo achoke popeza kuti alibe kuthekera kuti angathe kuyendetsa zisankho zabwino kodi iwo akamazimva ngati zimenezozo ngati anthu azipaniwa angatha kuwalangiza bwanji kapena angatha kuwayankha bwanji kodi palibe njira zina zimene angathotsata pakati pa amechera acheyawo ndi achena amene ena akuluakulu azipane kuti nakhala nawo pansi nakambirana nawo bwinobwino ndi kusiyana kupita pa nsewu ifuna akapita pa nsewu kunsewu kuja kumakhala kuononga katundu osiyanasiyana mwina kukhala pansi nkukambirana zingatothandiziranso noti mwina katundu wina wa anthu ena magalimoto anthu ena chifukwa zikukhala ngati kuti mwina kusabwera trasi kuti amayiwo akwakayikira pa zinthu zina popeza ndali za ku Malawi ndimene zimakhalira komabe ndikuona ngati kuti pena pake sizikuchitira bwino ngati ife anthu amene tikumva komanso anthu amene tikuziona mayiko enawa zimene zikuchitika ngati zichitika ku Mozambique si zinthu ngati zoti zichitikenso ngati kwathu kuno inefunso langa lopita kwa amayi ndi limene lolo zikomo kwambiri tathokoza kwambiri kwa wimbe ukasungu ayi tathokoza madzulo abwino zikomo amene waso ndi kuti akhale akuchititsa kuti titseke program imeneyi mwachangu kwambiri acheya komanso anzathu ena kuyankhapo pa zina zimene zakambidwazi zikomo kwambiri ndiyambe ndi funso limene achoka kuchitipa kuti kodi tiaganizira motani anthu a gawo loyamba kuonjezerapo kuchitipa monga bungwe la meki linafotokozerera mkati mwa ndime ya phase 1 tinafotokozera kuti tiwonjezera masiku a gawo loyamba koma kuwonjezeraku kuzachitika kumathero kwa phase 3 imene ili mu December moti akuchitipa komanso agawo loyamba amene sanathe kukalembetsa chifukwa chokuti analibe chaunzika chikhalire amene wangokhala okhonzeka kuti tikawonjezera masiku athe kukathandizidwa koma ndimafuna ndifotokozenso kuti NRB kufotokoza kwawo ndiko kuti pakadali pano akulemba ndithu anthu mmene amalembera kale kandi kuma post office kaya ndi kwa DC ndiye munthu asachite kudikiranso kuti ifike nthawi yowonjezera ija akhoza kupita kukalembetseratu pano kuti ikamafika nthawi yowonjezera azakhale ali chikwanekwane kwa wimbe dzina silinamve bwinobwino
mwina kwa makhadi amene akuti sanatuluke sindingathe kuyankha ndi anzathu aku NRB, koma ndimafuna ndingofotokoza kuti ngati anakalembetsa ndipo anapatsa chipepala chimene chili ndi ID number, ndiye kuti iwo akhoza kubwera kuzalembetsa, sakufunika kuti achite kudikirira kuti khadi lawo lituluke. Nditsindike pamenepo ndithu kwa awimbe kuti mugwire uthengawu, koma mufotokozerenso ena mwina amene ali gawo lomwelo kuti ngati munakalembetsa ku NRB anakupatsani katisiti pamene pali dzina lanu ndi ID number yanu, zimenezi ndizokwanira kuti mubwere muzalembetse kalembera wa voti. Pafubweranso funso kuti pakuchuluka zokambidwa zambirimbiri, nafotokoza kwayambirira kuti ine ntchito ndigwira malinga ndimene ndinasankhidwira kudzera m'malamulo, komanso ntchito ya kumeki chair samagwira yekha, amagwira ndi ma commissioners komanso ndi secretariat. Ndiye kuti ntchitoyo tigwira ndithu, komanso ndimafuna ndifotokoze kuti mwinangokhala mawu anga somaliza pokuti chifukwa cha nthawi. Choyamba ndipemphe Amalawi kuti tiye tituluke tikalembetse, chifukwa kulembetsa kalembera ndi ufulu wanu komanso ndi udindo wanu ngati nzika za dziko lino. Voti saponyerana, adindo sitisankhirana. Ndiye kupanda kulembetsa kalembera simukatha kuponya nawo voti. Koma ndimafunanso ndipemphe kwa Amalawi tonse kuti tikamva chinthu tizidekha kaye ndi kuchiganizira kuti kodi chimene chichi ndi choona, kodi zimenezi zikuoneka ngati ndi zoona, chifukwa chokuti nthawi ya zisankho zokamba zimachuluka. Aliyense amakamba zinthu zambiri malingana ndi mmene iwo akufunira komanso chimene akufuna. Ndiye tiye tikhale anthu odekha omamvetsetsa zinthu tikamva, chifukwa pena tizanamizidwa. Komanso ndimafuna ndinene kuti nkhani zimatha ndi kukambirana, komanso nkhondo simanga mudzi. Dziko lathu ndi limodzi, tiyeni tikhale anthu osunga bata ndi mtendere. Ngati pali zinthu zokuti sitikumvetsetsana, tiyeni tikhale pansi tikambirane, osati tikhale anthu okuti tikufuna tipange zinthu za ziwawa, chifukwa tikapanga ziwawa limaonongeka ndi dziko lathu komanso ndi katundu wathu amene. Ndiye chonde kupempha kwanga ndi mawu anga omaliza, tisunge bata ndi mtendere zikomo. Chabwino chifukwa cha nthawi ndiye kuti mawa tidzayambira pomwe tatsirizira apa makamakanso pa zina zimene mwafotokoza pamene matsatira program ineyi yemwe timafotokoza kukhudza kalembera wa chisankho. Mu studio muno tinali ndi wapampando wa bungwe la MEC amene ndi Justice Sanabo Ntalimanja, tinali ndi director kuchokera ku National Registration Bureau amene ndi Anoyo Chikhungu, komanso tinali ndi mkulu woona za malamulo ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission amene ndi David Matumika Banda, komanso mkulu woona zokhudza chisankho ku bungwe limene amene ndi Hastings Board amene amatiunikira nkhani zosiyanasiyana zokhudza kalembera wa chisankho. Tikumananso mawa nthawi 7 koloko pamene tidzakhale tikuunikirana zokhudza kalembera ameneyu wa chisankho pamene tikamba kuti chisankho chilipo mchaka cha 2025. Ina ndi Dickson Chivwati Gonde ndikufunireni usiku wopambana. Malawi Electoral Commission. Ikoza kusinda zintu voti yangu ukomera tonse Malawi voti yangu kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi ya chinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse. Sho kuonetsa mphamvu zanga mu voti, kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi, kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi, kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi, nzika yeniyeni mavauta, nzika yopoyera mathoka kumbali.
mphamvu zanga zili muvoti aye ufulu wanga uli muvoti voti yanga Oh yes, 19 but not COVID. Malawi's most trusted and influential media house, offering comprehensive multimedia platforms including radio, television, online and SMS service, Zodiac Broadcasting Station is celebrating 19 years of high quality, engaging and informative content that resonates with its audience across the continent. Dear Nainu, Disabweranso, Sabadamawa, same time. Muzakalisobombu. 5 minutes.